shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindan ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni November shata 20 ya, laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata, ginla ta praw 1 ya shani rai nga ai. Dai ni shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum yungwi shawa mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya, hti na gaw, Luka laika daw kaba 19, kaji 41 kaw na 44. Shi dai mare de du ni wa yang, mare hpe mu mada nna, de a matu hkrap sharung sharawt let tsun ai gaw, mare nang e ngwipyaw simsa ai hpe shabyin ya ai lam ni hpe, ndai nhtoi hta nang chye taw gaw law, ya chyawm gaw, dai lam ni na a man e makoi magap da nga ai. Na a hpyen ni gaw mare grup yin e kaduk nhpan num hkap htu jung nna, wang da let e nang hpe maga shagu pat kamyet da ai nhtoi ni du na ra ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yerusalem mare hte seng nna Yesu hkrap ai lam na la lu ga ai. Aten ngu ai gaw, lanyan wa ai kun, htum mat wa ai kun, ngu ai gaw, anhte lai di wa ai laman ni hta madung rai nga ai. Dai hta sha n-ga, anhte a prat mahkrum madup ni hta e aten gaw, anhte a prat hta Karai Kasang gade ram lawm nga ai ngu ai hpe mung, grai nan lawm taw nga ai re. Shing rai, Karai a hpaji ninghring ni gaw ndai aten hpe hpan lahkawng garan da nga ma ai re. Dai gaw, Chronos ngu ai gaw, maman htum mat wa ai nayi hte shani ngu nna, Kairos ngu ai gaw, Karai Kasang ra shawng ai hkye la ai shani ngu ai rai nga ai. Anhte ni gaw taman aten hpe e hkrang amyu myu mu mada chye ai zawn, Karai Kasang a aten hpe mung, kachyi mi gaw sadi maram chye gring ga ai. Madu Yesu gaw masha law malawng a sadi maja chye ai lam a majaw, hkrap ngu nga ai. Dai majaw anhte gaw Madu Karai Kasang du wa na aten hpe n chye ai majaw rai nga ai, nga nna tsun da nga ai. Madu Yesu a shangai wa ai hte du sa wa ai hkye la Madu a ninghtoi hpe e sadi maja ai lam n nga ma ai. Shing rai, hkye la Madu Meshiya a aten gaw hpang jahtum e du wa sai lam hpe masha yawng gaw n chye madat nga ai. Ya matut na, Wa Jau Dr. Joseph Kawlu Yung wa htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hpe hkam madat la nga ga. Ndai lang na, ga san ga htai hta, Zaubung Jau ginwang, Manping Hanu Yang mare kaw shanu nga ai Lucia Hpau Yam Hkawn Ra a ga san hpe htai ya na re. Langai ngu na hta, anhte Catholic num la hkungran ga shaka la sai ni, num la n hka ai sha, manang wa a num shing n rai la re ai wa hpe chye nga ninglen, tsawra hkrup yang, chyoi pra hkum mai hkam na kun, nga nna san tawn da ai. Tara kanu lam 10, nambat 6 hta masha num hpe hkum shut hkum hpyit e, nga nna jep da nga ai. Dai gaw mara kaba rai sai. Myit malai mara raw kau nna she chyoi pra ai hkum hpe hkam ga, ngu nna htai ya dat nngai. Bai 12 ngu na ga san hta, hpa majaw anhte Catholic num ni manang hpung hta hkalup hkam kau jang, shi sharawt poi hta akyu n hpyi ya ai kun, nga ai ga san rai nga ai. Kanu Catholic nawku hpung hta chyeju kumla ni ngu ai sakramentu sanit hpe tsang hte tsang hkam la ra nga ai. Tinang kashing kamun chyeju kumla hpe hkam la da chyalu, hkalup hpung kaw hkalup bai hkam la ai, hpung shang nang mat wa ai rai yang gaw, lahta e tsun da ai kaga chyeju kumla ni hpe mung shi nyet kau sai rai nga ai. Baptist hpung de shang mat wa ai, Baptist hku na jaw ai hkalup hpe hkam la ai rai jang gaw, n-gun shaja, num hkungran, mara raw, namman chya nga ni n nga mat sai. Dai re ai majaw, shi a matu Katolik hpung masha n rai sai re ai majaw, shi a matu mung akyu hpyi ya dat n ra sai rai nga ai. Grau nna, chyoi pra ai hkum chyeju kumla hpe anhte hkam la ai shaloi, anhte hpung masha ni Madu Yesu Hkristu hte mung langai sha rai jawm pawng mat wa ai, ngu ai hpe anhte kamsham ga ai. Kaga Protestant hpunau ni law law nga tim, shanhte gaw kanu Katolik nawku hpung hte shadang tup kahkyin gumdin ai lam n nga ai majaw mung rai nga ai. Ya matut na, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Prang Kadung Jau Ginwang, San Pawlu Sara Ninghtawn, Loi Ying mare hta nga lai mat wa nna, ya hpyen yen majan a majaw, panghkak jau aseng, loi je seng ja, RCKM kaw shanu nga ai, Jan Madalena Kaw Lu Kaw Yawng gaw, RVA magam gun ni yawng mung, ten shagu hta ngwipyaw hkam kaja nga u ga, akyu hpyi myit dum shakram dat nga ai. Ya prat na, anhte kanu kawa nkau mi, jawng naw lung nga ai ma ni hpe, tinang a kasha mi rai rai, manang jan manang wa a kasha mi rai rai, tsa salik, byi ya mari, shangun ai lam, galaw chye nga ga ai sha n-ga, anhte kanu kawa ni, ma ni a man gaw, tsa byi ya lu ai lam ni galaw jang, tinang a ma ni, n chye lu, n chye sha ai hpe e, chye lu chye sha hkra, sharin ya hte bung nga ai re. Ngai mu yu na yu ai ma langai chye tsun ai, anhte a wa gaw, tsa lu dat, shan sha dat, grai byin ai nga, yu la chye nga ai. Anhte a ma ni, kaja ai lam de hkawm sa na matu gaw, anhte kanu kawa ni nan, grai ahkyak nga ai sha n-ga, ma ni hpe hkungga la ra ai lam nga ra ga ai. Ngai na kasha re ngu nna, n gaw n sawn n mai galaw nga ai lam hpe, tsun shadum dat lu nngai, nga na shana dat nga ai. Bai nna, 2025 ning September 21 ya, prang wan ladaw 25 laban hta e, Panghkak Jau Ginwang, San Pawlu Sara Ninghtawn hta e, wudang shagrau poi mi sa hkungga, nawng jawng ya sai, Panghkak Ginwang Up Wajau, Luka Hpa Shan Lum hpe, hpung masha ni yawng a malai, ndang tsun hkra, chyeju dum dat ai lam mung, myit dum shana dat nga ai. Wajau a ntsa, Karai Kasang wa, ngwipyaw hkam kaja let e, tengman kangka san seng san pra ai hte, prat tup jaw lup magam gun hpai lu u ga, nga na, akyu hpyi shakram dat nga ai. Matut nna, shawng de Kuhkai jau aseng, Hpyak buga hta e nga lai wa nna, ya Kuhkai kaw bai htawt shanu nga let e, kambau magam bungli a majaw, ya Miwa mung, Wunzau hta du nga ai Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw, shawng nnan hpan Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum shakawn ai, shawng lam majan hta myu hte mungdan a matu asak ap nawng mat wa ai myu tsaw share shagan ni yawng a wenyi, Madu Karai wa a matsan dum la ya u ga hte e, ngam ngai dum nta masha ni yawng mung, Karai wa kaw na shalan shabran ai chyeju jaw ya u ga hte, hkumhkrang daw chyen, ap nawng kau sai myu tsaw ni mung, myit kaji garen nga na re, yawng hpe Madu Karai Kasang wa kaw na tutnawng shalan shabran ai chyeju jaw ya u ga hte, shanhte a shawng lam mahkra hta Madu wa lam woi ya ai hte, myit n daw n hten ai sha, grau nna mai kaja ai hku sak hkrung hkawm sa lu mu ga matu, galoi mung myit dum akyu hpyi ya nga ai lam shana dat nga ai. Shawng de Zaubung mare kaw nga nna ya, Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, tsawra hkungga ai anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni yawng, garan ginhka ai lam n nga ai sha, shada da madi shadaw hkat let e, manaw masha myit n rawng ai sha, grau nna kahkyin gumdin sa wa ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga na shana dat nga ai. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de nwa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shingyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945-15477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shimlum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.